COVID-19 positive oibadagi singnaduna amuk test tawbada negative oiramle. Government ki COVID-19 test tawphamda test tawrubada positive oire hairaklaga singnabadagi Bhavina Diagnostic Center da amuk test tawbadana negative oi hairakle. Karambana chummano karambana aranbano khangdre. Mari leinabo authority na athubada sengdok piu haina Singmairong Development Organization na phongdorokli. Organization asigi president B Abhishek Sharma na thadrok pasero lamana hai yamna angakpa thawdo amada Singmairong mamang lekai da leiribi Haigruzam Ganga Kaubi sehini yankhai muk surabi nupi ama government gi oina Khumal Lampak ta covid test tawriba asida satuna October 4 da test tawruba matamda October 13 da positive result lakhi masida singnabo pokpotagi amu hanna October 12 da Bhavina Diagnostic Center da test tawrubada negative result lakhi masiga chap manaba case amadasu Singmairong mamang lekai da leiba Yengkhom Franco gi October 13 da positive result lakpadagi amu hanna October 13 da test tawbada negative result lakhi maramasina lekai asida samamnaba pokhanbaga loinana singnaba pokhalle result ani asi karambana chummano karambana aranbano khangdre masina maram oiraga mental trauma amasung mental harassment pibagi achoubu machak oirakadra haibagi singnaba phawhalle maramasina mari leinaba authority na clarification PBU aduga top paw amana yumdang bana kainarakpagi thawong chatharakpa haksin lawi IPSA Manipur da yumdang bana kainarakpagi thawong chatharakliba asi IPSA na haksin lawi haina lup asigi serol amana phongdorokle lup asigi IPR secretary na thatrokpa serol amana hai Sport University gi marumda khudongchaba lauraga handak phurup amana yumdang bana kainarakpagi thawong chatharakliba asi taraina laude Lamdam asida khunda minariba phurup kanglupsingi marakta nungsi chanana lehensi hairabadi government na puari amasung asumbo wafam munna thidoktuna thabak tawba matam yaure NSU asi matau karamna Imphal West district ta thamkhibage haibasi miyamna amuhanna ningsingdrabasu paliba government asina henna khanglaba wafamni University asi Imphal West district ta lei haibasi state government gi gazette notification da mayek sengna yauraga leijaba amani wafam simiyamna amuk thiduna taklagadaba natte Leibak miyam gi mapot maran oina leigedaba Sports University asi kanagumba phurup kanglup amatagi apamba yengduna khudongchaba lauhanbe yaroi lam puthokchariba kautruk amasung senjam khunau miyam gi thamoi sokadaba thabak thoram government na tawpham thokte haibasi khangadabani nauna khundaduna yumdang laba phurup aduna hana leijaramba lamgi maming adu tokthoklaga anouba maming ama thonjinlakpa haibasi hanadagi leijariba phurup aduna nungaifam thokte government asu madu recognize tawpham sukthok thokte haibasi lup asina lawi lamgi matang da say anaba leiba malhanaba miyam do utchaiba asina maram oiraga university asi karigumba atopa state amada pukhiba thoklabadi tungda aphaba oirakloi wafam asi laklabadi Kangpokpi district ki wafam pusilakleba kangbu adugi mathakta leibak miyamna aranba tawbugi pendaba ulakpa amasung phongdok narakpa matamda harauna yagadabani loinana Manipur government na asoiba aranba khudimaki daita lawgadabani hairi aduga atopa pawmana laisang ate akai thokan khibagi thodok yanaba purakre Thasigi mari amasung nipanda leimakhong singmang amasung leimakhong ani gi marakta thokhiba thawdo aduga mari leinana ngasi leimakhong singmang amasung leimakhong area chief association gi miut singi marakta yanaba ma purakre nakal ani gi miut singni yana khiba wapum singi manungda ima kaunu lairembi gi laisangda aka ethoi thokan khiba adugi damak leimakhong area chief association gi maikai dagi ngakpi naba haijaki Madugumba thawdok adu matungda amo hana thoktana nakal anina yana khibaga loinana tungda sigumba thawdok thoklabadi ahanba offender aduna daita puba haina su yana khi ima kaunu lairembi gi mikau thakauba thawramda changba senpham punamak leimakhong area chief association puthokba loinana association asigi miut singna thawramadu da saruk yaba haiba wafamsu yana khi Thokiba thawdok singda asopan nanglaba singbu layengbagi thabak sing Sengmai AC amasung Saitu AC gi MLA singna paikhatpa thawdok sing asiga mari leinaba complaint amata court police natraga atai civil organization singda tawdaba haina su nakal anina yanaki leimakhong singmang amasung leimakhong area chief association gi miut singna yanase sign tawnaba duda Sengmai AC gi MLA Haikham Dingo Singha amasung Saitu AC gi MLA ngamthang haukipna witness oikhi aduga atopa pawmana accident ama sire ama shokle Haingang police station gi manung chanba Mantri Pukhri IT Park manak NIS2 gi lambida Ecoben amaga gari macha Jupiter amaga thengjinabada gari macha ta tongduna lakpi nupi ama sire amana shoktuna laika nakre hairi laikhidrabi adu khurai puthiba lekai dagi khundom mema chahin humdra humdoi mapuroiba laikhidraba samki sor kawi hairi police tagi phangba pawna hai
ngarang tinpung amaga minit tara taba matamda NH2 lambida Mantri Pukri rom tagi Imphal tapna haigalakhiba mi ani tongba Jupiter MN01E9022 adugi maningde Ecoben MN01AG2300 amana thingjin khibani thogdo du da gari macha do tongpa mi ani mak shokpadagi Rajmedi city da pukhatuna laikanaki gari macha du tongakhiba khundom memadi laikanaba ngamdana laikhidre gari macha du thaurakhiba Khurai Puthiba lekaidagi Thangjam Susil Apokpa Sankardi hauji hospital asida laikanari hairi thogdo siga mari leinana haingang police na FIR ama laukhatpaga loinana Ecoben adubu thaurakhiba mi adusu phare hairi aduga topa pawmana mahai tambagi kanglon soibadagi nationalism ki character sielbasu lamdam sigi oina kathokpagi wakhalon mami samlakle Manipuri Students Federation Kunithoi Suba Foundation Day gi thoram ngarang thaunaujam leikai community hall da pangthokre thoram aduda MSF ki president na mahai tambagi kanglon soibadagi lamdam asigi miyam da nationalism gi character sielbasu lamdam asigi oina kathokpagi wakhalon di mami samlakle haina phongdokre MSF ki president Sajad Bhaya Mayum na haiki mahiroi singbu achumba kanglon da mahi tamhanabagi pandamda MSF asi saphong lakhibani mahiroi lob asina education sector da emphasis pi duna lakhi adubu Manipur gumba conflict leiba India na thengkhang kaya namthaduna leiba state oibana mahei khak tamlaga leibana yaroi aduna organization asina matam gi issue khuding makta saruk yaba horakhi hojiksu kanglup ki irang laksinaba honabada thodang logduna lagli MSF na leiriba makai Manipur singidamak khongpham chetna lephigani state asida conflict thok lebasi education sector da asoiba haibadi education gi kanglon asi mainland India da base tawbanani mahi tambagi kanglon soibadagi lamdam asigi miyam asi nationalism gi character sielbasu Manipur miyam gi damak kathokpagi wakhalon asi mami samlakle kanglup ki oiba wakhalon khannarakpana punna khundaminariba singna aikhoina thengnagadaba asi kanano haiba khangdabadagi aikhoi masel oina thengnaduna lagli masina maram oiduna kanglup ki irang sagatuna Manipur awasai theng nangthiba tangkak kaya laikre lanai nungaina dabadagi kanglup ki irang thogan nabo honaba masing yamle masidagi section batangai phade mahak na hai education gi syllabus ta region and context ta based tawba syllabus reform tawba tangai phade national education policy asisu apamba area yawi adubu policy asi nationwide chana do maramna mainland da based tawraga syllabus semdo kadra haibagi akiba lei maram aduna hiram asigi matangda academic discourse ama education department na sinduna khana hoba tangai phade ngarangi thauramadu da kosem gi chairman Dr. L Mahendra Poirei Leimaron Baira Paibi Apunba Manipur gi president Longjam Memchaubi amadi Amuko gi president PIS Nando Luangna presidium member oina saruk yaki Foundation Day asi ngarang MSF District Committee Jiribam Su Committee asigi conference hall da pangthokre thauramadu da MSF District Committee Jiribam gi advisor N Damendra Maiteina chief guest working president Shabir Ahmad na president AJMP Jiribam gi president S Susila Devina guest of honor oiki aduga topo pawmana NIS2 da hayengdagi ban kaukhre Mao Student Union gi han gi president aduga tribunal secretary oiba A Maili Charana misida Mao Student Union Joint Action Committee na thamkhiba wafam tabi dabagi mayokta thasi gi tara manga gi ayuk pung taruk tagi National Highway 2 total ban chathargani haina union asina haikhre haukiba August tarukta Maili accident thokpada ye thangba khadang da phibam thina shokpadagi sub district hospital Mao da pukhatki tungda Imphal da refer tawki amasung Imphal tamna porakpada sikhi hairi misi sigi matang da haukiba August tara mari da semkiba departmental inquiry committee gi report MSU da khangan bidri accident ta shoklaba Maili Charana layeng bada thausa bi khide haibagi singnaba mahiroi lup asina lai hairi haukiba September 13 da Deputy Commissioner Senapati gi khuthangda Manipur gi Chief Minister da reminder thaduna Maili misi gi matangda taksin basu laiki adubu ngasi phawba government issue asida thausabi dana lairi arobada Paubilai News Reader gi video bi yangbiri bu khuding makpo thakachari